Hola gente, bienvenidos a un nuevo video del Perro 99. Yo soy el Perro 99 y hoy vamos a ver cómo cazar aves. Y bueno, como verán en el inicio que dice Gurú, está el hoyo que vieron. Se rompió mientras mi asistente y yo estábamos haciendo algo importante. Muy importante. ¡Algo! Ya vamos con materiales. Y a ver cómo se fabrica esta trampa para aves. 100% funcional. Espérame, tengo algo nuevo. Ya está. Funcional, gente, así que quédense por el video. Ven acá. Ya. No, ya. Y bueno, los materiales que necesitaríamos para esta trampa funcional de pájaros sería una bolsa biodegradable, porque ya no serán bolsas regulares, o también la que pueda hacer que sea biodegradable. También vamos a ocupar un hilo fuerte y resistente, que no se rompa, como la bolsa, y una bolsa, bueno, el hilo también. También vamos a usar palos de estos. Pueden usar de estos que son como verdes, que sean grandes. Que a ver si se ve lo grande. Está grande. O si no, uno de estos este lo agarramos de un árbol. Puede ser una rama o estos gigantes verdes que tienen adentro un blanco. O también podemos usar uno de estos. Un palo de madera gigante, sí. Para hacer la trampa de los pájaros, nosotros escogimos el palo verde, porque es mejor y está más largo y es flexible. Y empecemos tomando la bolsa. La bolsa tiene que tener las orejitas bien. Y tomamos un extremo de lazo y la pasamos por una de las orejas y le hacemos un nudo para que no se salga, para que aguante todos los pájaros que atraparán. Y ya teniendo esto en el nudo de la oreja de la bolsa, con la otra vamos a pasar todo el hilo que nos sobró, que quieren, la pasamos por la otra oreja para que quede así. Aquí está el nudo con una oreja y todo el hilo se pasó para la otra. Y después con la otra extremo del lazo o hilo vamos a amarrar al palo, lo vamos a amarrar al palo. Aquí está, lo amarramos. El viento se llevó mi bolsa, pero como está amarrada no le pasa nada. Ya está aquí amarrado el palo y ve, está un poco largo. Aquí está la bolsa. El mecanismo es que al yo jalar este lazo que está amarrado al palo, la bolsa se cierra y aquí queda atrapado al pajarito. Vamos a ponerlo a prueba. Vamos a poner comidita a la bolsa. Comida para pollitos, comida para pájaros. También los pájaros comen comida para pollo, entonces todo bien. Vamos, aquí está la trampa. Vamos a hacer una prueba con una piedra, simulando un pájaro.
Sí. A ver. ¡Wow! El pájaro corre. A ver, lanza otra. ¡Wow! Justamente en el El hoyo. pájaro se pone aquí. Está Ajá. comiendo comida. Comida. Y ya después con el palo, solo jalamos. Pobre pájaro. Y como verán, las bolsas se cierran solitas Solita. al momento de jalar y queda atrapado el pájaro. Y nada más meten la mano Ah, mira el pájaro. y lo agarran. Pájaro, bueno. Aquí vamos a esperar a que uno caiga. ¿Pajarito? Atrapamos un pájaro. Y uno muy grande. Un buen pájaro. Vamos a sacarlo con Vamos a cuidado. sacarlo, no se vaya a ir. Se va a ir la polla. Ahí está. ¡Qué abesota tenemos! Qué grande, ¿no? Es la mascota. Y así, amigos, se atrapa una ave. Ay, la vamos a dejar volar. ¿La dejamos volar, asistente? Sí. Libertad. Bien hecho. Ahora, lamentablemente este ha sido el final del video. Si quieren más videos como trampas, Oh, conmigo. con mi asistente que es el único que no cobra. Mi asistente, si quieren más videos con él, denle like, suscríbanse y dejen en los comentarios para que no se pierdan